Creí que mi vida era un ciclo infinito de vasos sucios y sonrisas falsas. Hasta que él entró y me hizo cuestionar si el amor era solo otra forma de suicidio lento. En una sola noche, Francisco me besó como si estuviera firmando mi sentencia de muerte. Y yo. Luis. El bartender invisible de Madrid. Le entregué mi alma sin leer el contrato. Ahora, con el corazón hecho trizas en las calles de Chueca, me pregunto, ¿valió la pena amar a un hombre que solo amaba sus propios secretos? Madrid me masticaba vivo cada noche. Pero yo fingía que era solo el humo de los cigarrillos y el eco de risas ajenas. Trabajaba en el olvido. Un bar cutre en el corazón de Chueca, donde los hombres venían a esconderse de sí mismos entre gin tonics y miradas robadas. Yo era Luis, el que servía copas con manos temblorosas por el frío de la nevera, el que limpiaba vómitos a las 3 de la mañana sin quejarme. 28 años. Cuerpo delgado como un palo de escoba. Ojos castaños que nadie notaba porque siempre bajaba la vista. Mi vida era predecible. Madrugaba para un piso compartido en Lavapiés con 3 marroquíes que roncaban como tractores. Y volvía a casa oliendo a ron y a soledad. No tenía familia que reclamara mi ausencia. Mis padres murieron en un accidente de coche cuando yo tenía 16. Y el resto era un borrón de hogares de acogida donde aprendí a ser invisible. Ser gay en Madrid no era un drama shakespeariano. Era solo normal. O eso me decía a mí mismo mientras rechazaba las invitaciones de los clientes que me guiñaban el ojo. No porque fuera un santo, sino porque el deseo me aterraba. Me recordaba demasiado a mi primer beso, robado en un callejón detrás de un instituto. Y al puñetazo que vino después de mi tío al enterarse. Aquella noche de viernes. El bar estaba a reventar. El aire olía a colonia barata y sudor fresco. Y la música de Rosalía retumbaba como un pulso acelerado. Yo mecía la coctelera con ritmo automático, vertiendo hielo que crujía como huesos rompiéndose. Otro ron con cola. Guapo, gritó un tipo con barba de hipster. Y yo asentí sin sonreír. Era mi escudo, la indiferencia. Hasta que la puerta se abrió y entró él. Francisco. Alto. Con un traje gris que parecía tallado a medida para su cuerpo atlético. Cabello negro peinado hacia atrás con gel que brillaba bajo las luces LED. Sus ojos. Verde oscuro como el Manzanares en tormenta. Barrieron el local hasta posarse en mí. Pidió un whisky seco. Voz grave con acento de toda la vida madrileño. Y se apoyó en la barra como si el mundo le perteneciera. ¿Vienes mucho por aquí?, preguntó. Y su sonrisa era un anzuelo afilado. Yo serví el vaso, sintiendo el calor de sus dedos rozar los míos al cogerlo. Trabajo aquí, murmuré. Y el río. Un sonido que vibró en mi pecho como un trueno lejano. Hablamos. O mejor. Él habló y yo escuché. Hipnotizado por la forma en que sus labios se curvaban alrededor de las palabras. Era abogado en un bufete de Gran Vía. Especializado en divorcios de familias adineradas. La gente rica se odia con pasión, dijo, girando el vaso en su mano. Yo solo recojo los pedazos. Tenía 35. Divorciado él mismo, un error de juventud. Lo llamó. Y una hermana que regentaba una galería en Malasaña. Hablaba de arte como si fuera sexo. De derecho como si fuera poesía. Yo le conté lo mínimo, que Madrid me había engullido a los 18. Que el bar era mi cárcel dorada. Pero algo en su mirada me desarmaba, me hacía sentir visto.
No como un sirviente, sino como un igual. O quizás como algo más. Cuando el bar cerró a las 2, me invitó a un cigarro fuera. El frío de la noche nos envolvió como una manta áspera. Y allí, contra la pared grafiteada de un callejón, me besó. Fue lento al principio. Exploratorio. Sus manos en mi cintura sujetándome como si yo fuera a evaporarme. Luego se volvió urgente. Dientes chocando. Lenguas enredadas en un baile que me dejó sin aliento. Ven conmigo. Susurró contra mi boca. Y yo. Idiota. Subí a su Audi negro sin pensarlo 2 veces. Su piso en Salamanca era un mundo aparte, techos altos. Libros apilados en torres inestables. Una botella de vino abierta en la encimera de mármol. Hicimos el amor en su cama king size. Con vistas a la plaza de Colón iluminada. Sus manos eran precisas. Como si estuviera diseccionando un caso en el tribunal. Exploraban mi piel con una urgencia contenida que me hacía arquear la espalda. Eres perfecto, murmuró. Y yo creí cada sílaba. Porque nadie me había dicho algo así. Desperté al amanecer con su brazo alrededor de mi cintura. El sol filtrándose por las persianas como una promesa. Pensé que era el comienzo de algo real. Pero Madrid no regala finales felices, solo préstamos con intereses altísimos. Los días siguientes fueron un torbellino. Mensajes a medianoche, pienso en ti mientras redacto apelaciones. Citas robadas, un café en la Plaza Mayor donde sus rodillas se rozaban bajo la mesa. Una cena en un restaurante de fusión en Huertas donde compartimos postre y secretos. Él me contaba de sus casos, esposas traicionadas. Maridos con amantes en yates. Y yo le hablaba de las noches en el bar. De clientes que lloraban en mi hombro por amores imposibles. Tú no eres imposible. Dijo una vez. Besándome la palma de la mano. Empecé a soñar con él, su risa en eco. Su olor a sándalo y papel legal. Renuncié a turnos extra en el bar para verlo más. Ignorando las facturas que se acumulaban en mi buzón. Mi compañero de piso. Amé. Me miró con ceja arqueada, en serio. ¿Luis? Ese tío parece de otra liga. Yo me reí. Pero en el fondo sabía que tenía razón. Francisco era un tiburón en traje. Yo un pez pequeño en un estanque turbio. Sin embargo, las grietas aparecían sutiles. Como venas en una hoja. Llamadas que cortaba cuando yo llegaba, clientes. Decía con una sonrisa tensa. Fines de semana que cancelaba, a juicios en Barcelona. ¿Y siempre? Esa sombra en sus ojos cuando hablábamos del futuro. No corras. Me advirtió una noche. Mientras fumábamos en su balcón. ¿Por qué no? ¿Temes que te atrape? Bromeé. Pero su silencio fue un muro. Empecé a sentirlo, el peso de ser el secreto. En público. Éramos colegas casuales, en privado. Amantes voraces. Me decía a mí mismo que era temporal. Que los abogados vivían en compartimentos estancos. Pero cada beso robado me dolía un poco más. Como una herida que se infecta lentamente. Una semana después. En su piso. Mientras él se duchaba. Vi el teléfono vibrar en la mesita. Una foto de fondo, él. Sonriente. Con una mujer rubia de brazo enlazado. El corazón me dio un vuelco. Revisé los mensajes, sé que no debí. Pero el pánico es un ladrón hábil.
Te echo de menos. Amor. ¿Cuándo vuelves? De su exesposa. Fechado esa misma mañana. No era solo eso, había correos de un terapeuta, sesiones para superar la crisis de identidad post-divorcio. Salí del baño con el agua aún corriendo. El vapor empañando el espejo como mis dudas. Él salió envuelto en una toalla. ¿Ajeno? Luis. ¿Qué pasa? Lo confronté. Voz temblorosa, ¿sigues casado con tu pasado? ¿O solo conmigo? Su rostro se endureció. Es complicado. No lo entenderías. ¿Y en ese momento? Lo supe, yo era el Affair. El escape de su vida recta y heteronormativa. Pero no grité. Me vestí en silencio. Dejé su llave en la encimera y salí a la calle. Donde Madrid me recibió con su indiferencia cruel. Regresé al bar como un náufrago a su isla desierta. Pero ahora el ron sabía a bilis y las luces neón me quemaban los ojos. El olvido seguía igual, el mismo jukebox escupiendo flamenco electrónico. Los mismos borrachos confesando pecados que nadie quería oír. Mi jefe. Un gitano cuarentón llamado Manolo. Me dio una palmada en la espalda, pareces un fantasma. Chaval. ¿Mujeres o qué? Mentí con una sonrisa, demasiado trabajo. Pero por dentro. Era un nudo de rabia y vergüenza. ¿Cómo había sido tan ingenuo? Francisco no era un príncipe, era un depredador disfrazado de salvador. Me repetía eso para no llorar en el baño del bar. Mirando mi reflejo demacrado en el espejo agrietado. Madrid. Con su caos eterno. Se burlaba de mí, parejas besándose en las esquinas de Fuencarral. Carteles de Pride que ahora me parecían sarcasmos. Intenté borrarlo. Bloqueé su número. Ignoré los mensajes que llegaban como ecos, hablemos. Por favor. Me lancé a las noches salvajes de Chueca. Coqueteando con extraños en la cama o el tigre. Besos que sabían a desesperación. Pero ninguno era él. Sus manos eran demasiado suaves. Sus voces demasiado alegres. Una noche. Un moreno guapo me llevó a su piso en Malasaña, follamos con furia. Pero al amanecer. Su ronquido me ahogó en recuerdos de Francisco durmiendo a mi lado. Me escapé antes de que despertara. Caminando bajo la lluvia fina que lavaba las aceras de Gran Vía. Eres patético. Me dije. Pateando un charco que salpicó mis zapatillas rotas. El dinero escaseaba, había pedido un préstamo para un traje nuevo que usé una sola vez. En esa cena donde él me presentó como un amigo del bar. Amigo. La palabra me quemaba como ácido. Entonces, el destino, o el karma madrileño, decidió joderme más. Una tarde de resaca. Mientras fregaba platos en la trastienda. Manolo irrumpió, Luis. Hay un cliente preguntando por ti. Trajeado. Serio como un funeral. Mi estómago se contrajo. Francisco estaba en la barra. Solo. Con una carpeta bajo el brazo. No quiero verte. Siseé al acercarme. Pero él levantó la vista con esa calma de tribunal. 5 minutos. Por favor. Lo arrastré a la calle trasera. Donde los contenedores apestaban a basura fermentada. Dime que no estás aquí para manipularme. Espeté. Cruzando los brazos para ocultar el temblor. Él suspiró. Pasándose la mano por el pelo. No es manipulación.
Es ¿Verdad? Abrió la carpeta, papeles legales. Fotos de su ex. Informes psicológicos. Me divorcié porque no podía seguir fingiendo. Con ella. Con mi familia. Con el bufete. Tú me hiciste darme cuenta de que soy gay. Luis. Pero tengo miedos. Un padre juez que me desheredaría. Una carrera que se iría al carajo si salgo del closet. Sus palabras me golpearon como un mazazo. ¿Miedos? Yo había vivido en la sombra toda mi vida. Sin red de seguridad. ¿Y yo qué? ¿Soy tu experimento? Grité. La voz quebrándose. Él negó. Acercándose, no. Eres lo real que he tenido nunca. Me besó entonces. Allí mismo. Entre ratas y sombras. Y por un segundo. Cedí. Sus labios eran familiares. Su calor un bálsamo. Regresamos a su piso esa noche. Y el sexo fue diferente, vulnerable. Con confesiones susurradas entre jadeos. Te quiero, dijo él. Y yo lo creí de nuevo. Porque el corazón es un traidor empedernido. Pero las grietas seguían. Llamadas de su hermana, ¿estás bien? ¿Fran? Mamá pregunta por ti. Él colgaba rápido. Pero yo oía el pánico en su voz. Empecé a adaptarme, ser el amante discreto. El que no pregunta por cenas familiares o viajes de trabajo. Es temporal. Me prometía. Mientras le preparaba café en su cocina minimalista. Temporal como las nieblas del otoño madrileño. La densa niebla se instaló en mi alma. En el bar. Los clientes notaban mi distracción. Un turista alemán me dejó propina extra por la tristeza en tus ojos. Yo sonreía. Pero por dentro bullía. Francisco me llevaba a sitios caros, un musical en el Español. Un paseo por el Retiro en barca. Pero siempre con prisas. Como si fuéramos ladrones robando tiempo. Una noche. En su cama. Mientras trazaba mapas invisibles en su pecho con los dedos. Le pregunté, ¿cuándo se lo dirás a tu familia? Silencio. Luego, pronto. Cuando esté listo. Sus manos se tensaron en mi espalda. Y supe que pronto era un eufemismo para nunca. Me levanté. Desnudo y furioso, estoy harto de ser tu secreto sucio. Él se incorporó. Ojos suplicantes, no es sucio. Es protección. Para los dos. ¿Protección? Reí amargamente. Tú te proteges pisoteándome. Salí esa vez con más rabia. Pero regresé al día siguiente. Porque el amor es una adicción peor que la cocaína. Las semanas se volvieron un ciclo vicioso. Mañanas de ternura, él cocinando tortilla en mi piso cutre. Riendo de mis calcetines desparejados. Tardes de duda, llamadas ignoradas. Excusas sobre reuniones. Mi salud se resquebrajaba, no dormía. Comía poco. Y el espejo me devolvía un rostro hundido. Ojeras como moretones. Ahmed me confrontó una noche, Luis. Ese cabrón te está matando. Mírate. Tenía razón. Pero dejarlo significaba admitir que había invertido mi alma en un espejismo. Intenté distraerme, me inscribí en un gimnasio barato en Atocha. Corrí bajo el sol implacable hasta que los pulmones ardían. Pero cada paso me llevaba de vuelta a él. Francisco.
con su mundo de mármol y mentiras. Me había enganchado como un parásito. Entonces, el primer golpe real. Una carta en mi buzón, embargo por deudas atrasadas. El traje. El alquiler pendiente. Las copas que había pagado en nuestras citas. Llamé a Francisco en pánico, necesito ayuda. Él llegó rápido. Con un cheque y una promesa, lo resolveremos. Pero no le digas a nadie. Humillación. Tomé el dinero. Pero esa noche, en su cama, lloré en silencio mientras él dormía. Me sentía como una puta bien pagada. No como un amante. Y el odio empezó a enraizarse. Lento y venenoso. Contra él y contra mí mismo por permitirlo. La ciudad me asfixiaba ahora. Sus avenidas anchas como venas hinchadas. El tráfico un rugido constante que ahogaba mis pensamientos. Trabajaba dobles turnos en el olvido para saldar la deuda. Ignorando las punzadas en el pecho que el médico llamó estrés. Francisco aparecía intermitente, una nota bajo la puerta de mi piso, te extraño. Una llamada a las 4 de la mañana para gemir mi nombre al teléfono. Yo cedía siempre. Porque el vacío sin él era peor que el dolor con él. Pero el dolo se acumulaba como polvo en los rincones de su piso impecable. Una noche. Mientras él se vestía para una gala del bufete. Lo vi, un traje negro. Corbata roja como sangre. Y en el espejo. Un hombre que podía conquistar el mundo. ¿Y yo qué soy en tu vida? Pregunté. Voz ronca desde la cama. Él se giró. Sonrisa forzada, eres mi ancla. Luis. Mentira. Su ancla era el armario donde escondía su verdad. Empecé a espiar. No por paranoia. Sino por supervivencia. Revisaba su agenda mientras él se duchaba, almuerzos con socios. Cenas con familia. Una entrada me heló, cena con Ana, reconciliación. Ana. La ex. Llamé a un número equivocado esa tarde. Fingiendo ser un repartidor, una voz femenina. Suave. Dígame. Colgué temblando. Esa noche. En el bar. Serví copas con manos que olían a jabón de su baño. Un cliente habitual. Un activista queer de barba canosa. Me notó, pareces un hombre al borde del abismo. Chaval. ¿Amor tóxico? Asentí. Y por primera vez. Hablé, le conté todo en susurros entrepedidos. Huye. Me dijo. El amor no debería doler así. Pero huir significaba empezar de cero. Y yo ya no tenía fuerzas. La presión crecía como una tormenta en el Guadarrama. Francisco se volvió más posesivo, no salgas con nadie más. Exigía. Celoso de mis coqueteos en el bar. Yo. Que antes era libre en mi invisibilidad. Ahora me sentía encadenado. Discutíamos en voz baja en su cocina, ¿por qué no puedes ser valiente? Le gritaba. Él contraatacaba, porque el mundo no es un cuento. Mi padre me cortaría el cuello. Sus ojos se humedecían. Y yo cedía. Abrazándolo. Porque su vulnerabilidad era mi kriptonita. Pero el ciclo me desgastaba, días de euforia post-sexo. Noches de insomnio rumiando traiciones. Mi cuerpo lo reflejaba, piel pálida. Peso perdido. Un herpes labial que no se curaba por el estrés. Ahmed me echó una bronca épica, estás destruyendo tu vida por un maricón de closet.
Vete a la mierda si no lo dejas. Salió dando un portazo. Y yo me quedé solo, con el eco de sus palabras rebotando en las paredes agrietadas. Intenté reconstruirme. Fui a una reunión de apoyo en un centro LGTB en Lavapiés, hombres como yo, contando historias de rechazos familiares. Amores rotos. El armario es una tumba, dijo un chico de 22 con tatuajes de arcoíris. Lloré allí. Por primera vez en público, sintiendo el peso colectivo de nuestras soledades. Volví a casa con un flyer, sé tú mismo. Pero al día siguiente, Francisco me recogió en su coche. Y todo se derrumbó de nuevo. Me llevó a Toledo por capricho. Un escape de fin de semana. Paseamos por el Alcázar. Manos entrelazadas en callejones vacíos. Besos robados bajo el sol de Castilla. Aquí podría ser diferente, murmuró. Contra mi cuello. Aquí no hay juicios. Fue mágico. Ilusorio, noches en una posada antigua. Cuerpos enredados en sábanas de lino. Promesas susurradas al alba. Pero al volver a Madrid, la realidad nos azotó como un latigazo. En Atocha. Su teléfono sonó, su padre. Hijo. La cena familiar es el sábado. Trae a alguien si quieres. Colgó pálido, no puedo ir contigo. Ese fue el principio del fin. El dolo que se volvió insoportable. Empecé a distanciarme sutil, respuestas tardías. Excusas para no verlo. Él lo notó. Presionando, dime qué pasa. Nada. Mentía. Pero mis ojos me delataban. En el bar. Manolo me dio el sermón, estás jodido. Luis. O lo dejas o te dejo yo. Amenaza real, necesitaba el trabajo. Decidí confrontarlo de una vez. Lo cité en un parque del Retiro. Bancos duros bajo robles centenarios. Esto no funciona. Dije. Voz firme por primera vez. Necesito más que migajas. Él palideció, te doy todo lo que puedo. ¿Y si no es suficiente? Silencio. Lágrimas en sus ojos. Las primeras que veía. No me dejes. Pero yo me levanté. El corazón latiendo como un tambor de guerra. Caminé de vuelta a Chueca. El sol poniéndose como una herida abierta. Y por un momento. Sentí libertad. Frágil. Pero real. Sin embargo, la libertad duele. Esa noche. Solo en mi piso. El vacío me devoró. Llamadas no contestadas. Fotos borradas. Soñé con él, su risa. ¿Su tacto? Y desperté sudando. Con el pene endurecido por el recuerdo. Madrid dormía. Pero yo no, vagué por las calles vacías de sol. Comprando un kebab que no comí. Al amanecer. Un mensaje, por favor. Vuelve. Lo leí 100 veces. Tentado. Pero respondí, adiós. Francisco. Bloqueé todo. El alivio duró un día, luego vino la resaca emocional. Olas de nostalgia que me hundían. Trabajé como un autómata. Sonriendo a clientes que no importaban. Ignorando el hueco en el pecho. Ahmed volvió. Reconciliado, bien hecho. Hermano.
Compartimos una cerveza. Hablando de todo menos de él. Pero en el fondo, sabía que no había terminado. El amor no se apaga con un clic, se encona como una espina clavada. El invierno madrileño llegó como un verdugo. Con vientos helados que azotaban las plazas y niebla que borraba los contornos de los edificios. Yo me endurecí con él, turnos interminables en el olvido. Donde el calor de los cuerpos era mi único consuelo. Francisco era un fantasma ahora. Pero sus sombras me perseguían en sueños. En olores casuales de colonia en el metro. Intenté llenar el vacío con rutinas, gimnasio al alba. Donde sudaba toxinas emocionales, lecturas en la Biblioteca Nacional. Perdiéndome en novelas de Almodóvar que hablaban de amores imposibles. El amor es lo único que vale la pena. Leí una vez. Y reí con amargura. ¿Valía la pena este destrozo? La ruptura fue un dique roto, las emociones se desbordaron. Rabia primero, maldecía su cobardía en silencios furiosos mientras limpiaba la barra. Luego. Autodesprecio, ¿por qué me había rebajado a ser el segundo plato? Lloraba en la ducha. Agua caliente mezclándose con lágrimas frías. Preguntándome si alguna vez sería suficiente para alguien. Ahmed me arrastraba a bares queer. Donde bailaba hasta el amanecer. Cuerpos presionados en ritmos electrónicos. Una noche. Conecté con un bailarín catalán. Javier. Alto y fibroso. Con ojos que prometían olvido. Fuimos a su loft en Chamberí, el sexo fue atlético. Liberador. Sin promesas. Eres intenso. Jadeó él después. Y yo sonreí. Pero al salir. El vacío regresó amplificado. Javier era un parche, Francisco. La herida infectada. El turning point llegó sin aviso. Como un rayo en cielo despejado. Era un jueves de febrero. El bar a medio gas por la lluvia torrencial. Servía un vermú a una pareja de ancianos cuando la puerta se abrió de golpe. Francisco. Empapado. Corbata floja. Ojos enrojecidos. Luis. Suplicó. Voz quebrada. El local se congeló, Manolo carraspeó desde la caja. Lo arrastré al almacén. Entre cajas de cerveza y botellas polvorientas. ¿Qué coño haces aquí? Sí sé. Corazón galopando. Él cayó de rodillas. Literalmente, se lo dije a mi familia. Todo. Soy gay. Y te amo. Las palabras me paralizaron. Sacó su teléfono, un audio de su padre gritando, ¿eres una vergüenza? No vuelvas a esta casa. Seguido de sollozos de su hermana. Me echaron. Perdí el bufete. Por ti. Lágrimas surcaban su rostro. Mezcla de lluvia y dolor. Yo me quedé mudo. El mundo inclinándose. ¿Esto era victoria? ¿O solo otro lazo en mi cuello? Lo abracé allí. En el suelo húmedo. Sus temblores contagiándome. ¿Idiot? Murmuré. Besando su frente. Podrías haberlo hecho sin drama. Pero el drama era nuestro pan de cada día. Esa noche. Lo llevé a mi piso, Ahmed nos miró ceñudo pero cedió el sofá. Francisco durmió pegado a mí. Como un niño asustado. Y al amanecer. Me contó todo, la cena familiar donde soltó la bomba. Platos volando. Puertas azotadas. Pensé en ti todo el tiempo. Dijo.
En cómo me mirabas. Como si valiera la pena. Yo lo escuché. Acariciando su cabello revuelto. Pero el pánico crecía en mí. ¿Y ahora qué? Él. Desempleado y desheredado, yo. Un bartender con deudas. No éramos un cuento de hadas, éramos dos hombres rotos en una ciudad que devoraba sueños. Los días siguientes fueron un limbo. Francisco se instaló temporalmente en mi piso. Durmiendo en mi cama estrecha. Cocinando paellas que Ahmed devoraba con recelo. Buscaba trabajo, entrevistas en despachos pequeños. Rechazos por incompatibilidades culturales. Sergei me cierra puertas. Confesaba. Fumando en el balcón. Yo lo consolaba. Pero el resentimiento bullía bajo la superficie. ¿Valió la pena? Le pregunté una noche. Mientras Madrid parpadeaba abajo. Él me miró. Ojos hundidos, por ti. Sí. Mentira piadosa. Su orgullo herido lo volvía irritable, discutíamos por tonterías, platos sucios. Dinero escaso. Yo volvía exhausto del bar. Oliendo a alcohol. Y él me recibía con reproches velados, esto no es vida. No. No lo era. Mi vida. Que antes era mía. Ahora orbitaba alrededor de su crisis. El shock inicial se volvió parálisis. Caminábamos por Madrid como zombis, él. Con hombros caídos, yo. Sosteniéndolo sin saber cómo. Una tarde en el Prado. Ante el Jardín de las Delicias. Me derrumbé, no puedo ser tu salvador. Francisco. Ya casi me ahogo yo solo. Él lloró. Abrazándome entre vos y Bruegel. Turistas ajenos a nuestro drama. Lo sé. Pero no sé ser sin ti. Esa vulnerabilidad me desarmaba de nuevo. Pero el daño estaba hecho. Empecé a sentirme atrapado. No por amor. Sino por culpa. Ahmed lo dijo claro, estás pagando sus pecados. Luis. Libérate. Tenía razón. La ciudad. Con su bullicio indiferente. Me susurraba lo mismo, ve hacia adelante. La grieta se ensanchó hasta volverse abismo. Francisco intentaba reconstruirse, clases online de marketing jurídico. Cafés networking en la Latina. Pero el fracaso lo carcomía. Bebía más. Whiskies solos en el sofá mientras yo trabajaba. Y al volver. Me encontraba con reproches, ¿por qué no pides un aumento? ¿Por qué vivimos así? Sus palabras eran dagas, recordatorios de mi mediocridad. De cómo yo lo había arrastrado a este pozo. Yo explotaba, tú elegiste esto. Por mí. Dijiste. Discusiones que terminaban en sexo furioso. Cuerpos chocando como venganza. Pero al amanecer. El silencio era ensordecedor. Madrid nos observaba desde las ventanas, parejas felices en terrazas de sol. Nosotros. Dos espectros en un piso que apestaba a humedad y arrepentimiento. El clímax estalló una noche de tormenta. Truenos retumbando como juicios divinos. Volví empapado del bar. Encontrándolo con una botella medio vacía y el teléfono en la mano. Llamé a mi ex. Confesó. Voz pastosa. ¿Para qué? Quería saber si. Si podría volver. Solo temporalmente. El mundo se detuvo. ¿Volver? ¿Después de todo? Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas.
Él se levantó. Tambaleante, no es lo que piensas. Solo estabilidad. Por nosotros. Mentira. Lo vi claro, yo era el catalizador de su ruina. Pero no su salvación. No. Dije. Voz acero forjado en noches de dolor. No más excusas. No más, nosotros, si significa mentirte a ti mismo. Él suplicó. Arrodillándose de nuevo, Luis. Por favor. ¿Te necesito? Pero yo retrocedí. El corazón un puño apretado. No. Necesitas enfrentarte al espejo. No esconderte en mí. Grité entonces. Por primera vez sin filtros, me has usado. Tu secreto me rompió. Y ahora tú, valentía, me asfixia. Palabras que había rumiado en silencio. Ahora libres. Cortantes como vidrio roto. Él se derrumbó. Sollozando, lo siento. Dios. Lo siento. Yo lo dejé allí. En el suelo. Y salí a la calle. Lluvia azotándome como flagelación merecida. Caminé horas. Por gran vía vacía. Cibeles erguida como testigo muda. El dolor era visceral, náuseas. Temblores. Un vacío que amenazaba con tragarme. Pero en ese caos. Una chispa, libertad. No la de antes. Superficial, esta era ganada con sangre. Regresé al amanecer. Empapado y resuelto. Él había recogido sus cosas. Una nota en la mesa, te liberé. Cuídate. Lágrimas frescas. Pero no lo llamé. Amé. Despierto por el ruido. Me abrazó, bienvenido de vuelta. Dormí 12 horas. Sueños fragmentados de besos y portazos. Desperté renovado. No entero. Pero en pie. El bar me recibió como un viejo amigo, Manolo me dio un turno extra sin preguntas. Empecé a ahorrar de verdad. Planeando un curso de barman en Barcelona, un cambio. Un respiro de Madrid y sus fantasmas. Francisco reapareció una semana después. En el bar. Sano. Afeitado. Con un traje barato pero digno. Solo quería verte. Dijo. Pidiendo un agua. Hablamos civilizados, él había encontrado trabajo en un ONG de derechos LGTB. Ayudando a otros como yo. Ironía cruel. Me alegro. Mentí. Y lo decía a medias. Sus ojos. Aún heridos. Buscaron los míos, fui un cobarde. Pero te amé de verdad. Asentí. Sirviendo su vaso con manos firmes. El amor no basta si duele. Se fue sin más. La puerta cerrándose como un capítulo final. Esa noche. Bailé en la cama hasta el alba. Solo. Sintiendo mi cuerpo como propio por primera vez. La curación fue lenta. Como el deshielo primaveral en la sierra. Madrid floreció, jacarandas violetas en Alcalá. Terrazas rebosantes. Y yo con ella. Paso a paso. Dejé de mirar atrás, borré fotos. Cambié la contraseña del teléfono. El curso en Barcelona fue un bálsamo, 2 meses en un hostal cerca de la Sagrada Familia. Aprendiendo trucos de mixología con un grupo de soñadores. Volví a la capital con certificado en mano y un sueldo mejor en un bar de Malasaña. El eco,
donde los clientes pedían cócteles con nombres poéticos y yo era el rey de la barra. Ahmed encontró novia. Una andaluza de fuego. Y nuestro piso se llenó de risas ajenas que curaban las mías. Francisco pagó su precio en silencio. Lo vi una vez. En una manifestación del orgullo, megáfono en mano. Voz amplificada denunciando discriminación laboral. Nuestras miradas se cruzaron en la multitud, él sonrió. Triste pero auténtico. Y yo levanté el puño en solidaridad. No hablamos. No hacía falta. Rumores en el circuito queer, había perdido amigos conservadores. Ganado aliados fieros, su padre no lo llamaba. Pero su hermana lo visitaba. Vivía en un piso compartido en Usera. Humilde pero suyo. Está reconstruyéndose. Me dijo un conocido en una fiesta. Como todos. No sentí Schadenfreude. Solo alivio, su IHN era su carga. No la mía. Yo. Por fin. Empecé a vivir correcto. Salí con Javier de nuevo. Casual. Sin presiones, reí en citas que no dolían. Un atardecer en el templo de Devot. Con un nuevo chico, Pablo. Profesor de historia con pecas y acento valenciano. Compartí un beso lento. Honesto. Eres fuerte. Murmuró él. Y lo creí. El espejo ya no mentía, ojos claros. Cuerpo tonificado por carreras matutinas en el casa de campo. Escribí un diario. Páginas garabateadas de rabia pasada y gratitud presente. El amor propio es el juicio que gané. Apunté una noche. Bajo la luz de una lámpara barata. Madrid. Mi verdugo y mi salvador. Me devolvió el pulso. Paseaba por Chueca sin fantasmas. Servía copas con sonrisas genuinas. Una noche en el Eco. Un cliente pidió un Francisco especial, invento mío. Ginebra con limón y un twist amargo. Brindé solo, por los secretos que me rompieron. Y me rehicieron. No era un final hollywoodense, era real. Con cicatrices visibles. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque me enseñó que el armario es una prisión. Y la libertad. Aunque solitaria. Sabe a ron puro en la lengua. Ahora. Cuando el sol se pone sobre la puerta del sol. Me pregunto, ¿y si el verdadero drama no es amar en secreto? ¿Sino negarse a sí mismo? La respuesta flota en el humo de un cigarro, vive. Joder. Vive de verdad.